Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ yedisi, bazarertesi künü. Tünevin fugas patlavı neticesinde bir ukrain arbiyi elâk oldı, daa biri yaralandı. Bunı Kramatorskta Birleşken küçleriniñ komandanıñ birinci muavini Valeriy Zalujnıy bildirdi. Patlav aletini işğalciler Ğorlivka yanında ukrain arbiyleriniñ patruli yanında pekitti. Tuzaqqa tüşken arbiylerge yaqın tireme noqtasından yardım yollanıldı. Çatışma neticesinde bir ukrain imayecisi yaralandı, üç cenkâver öldürildi, beşi yaralanğan. Şunı qayd etmek kerek ki, bu ve yedek gruppalarnıñ komandanı tarafından etilgen cesür areketler sayesinde ukrain arbiy hızmetçileriniñ saflarında çoq telef olmadı. Duşman ukrain gruppasınıñ kete bilecek yolunda fugasnı yerleştirdi, patlavından soñ yeñilme ateşini açtı. Mehanik gruppa aydavcısı vefat etti, sağ qalmağa çaresi yoq edi. Umumen, tünevin Birleşken küçleriniñ ameliyatı keçirilgen zonasında işğalciler 80 kere ateş açtı. İşğalciler halqara gumanitar aqnıñ qaidelerini bozmağa devam ete. Mayısnıñ altısında 152 ve 122 kalibrli toplardan eki kere Zaytsevo, Nikolskoye ve Donetsk vilâyeti civarında yerleşken Ğorlivka şeerinde ateş açıldı. Faal arbiy areketler Krımske, Novotoşkovske, Luganska ve Avdiyivka, Peski, Troitske ve Şırokino yanında alıp barıldı. Angela Merkel ve Emmanuel Makron ile muzakerelerni Petro Poroşenko mayısnıñ onunda Almaniyanıñ Aahen şeerinde keçirecek. Almaniya, Frenkistan ve Ukraina yolbaşçıları Ulu Karl mukâfatını berüv tedbiri çerçivesinde körüşecek. Bunı Ukraina prezidentiniñ matbuat hızmeti bildire. Evel Poroşenko havfsızlıq boyunca Kyiv forumı vaqtında aytqan edi, Frenkistan ve Almaniya liderlerinen Rusiye tarafından halqara aqlarınıñ bozuluvını muzakere etecek ola. Bunıñ ile ziyaret çerçivesinde Avropa Şurasınıñ prezidenti Donald Tusk ile körüşüv planlaştırılğan. Borıspil ava limanında Grenlandiyadan qaytqan arbiy uçucılar tantanalı sürette qarşılanıldı. İl-76 arbiy naqliye uçağınıñ erkânı onuncı sene ekstremal şaraitlerde Şimaliy Şain Ukrainadan ameliyatnıñ yaqarlıq taşuvı boyunca vazifelerni eda ete. Bir ay içinde arbiy uçucılar Qutup kökünde yüz saatten ziyade vaqıt keçirdi. Bu vaqıtta ABD Arbiy ava küçleriniñ Thule bazasında Nord Dat qutup stantsiyasına, Grenlandiya adası, 720 tonna yaqarlıq ve 25 tonnadan ziyade diger yük avuştırıldı. Sıñırlanğan körüniş, mıqnatis türlentüv ve ava şaraitleriniñ tez sürette deñiştirilmesi şaraitlerinde elliden ziyade uçuş yapıldı. Ameliyatnıñ qıyınlığı ava şaraitlerine bağlı. Bu sene onuncı ameliyat yerine ketirildi. Ava şaraitlerine köre, evel olğanlar kibidir. Yaş uçucılar erkânını zor şaraitlerde azırlaymız. Müendis-tehnikiy erkân da Arktika şaraitlerinde ava tehnikasınıñ qullanuvı boyunca tecribe ala. Qudusta Amerika Birleşken Devletleriniñ elçihanesi yazılı üç yol köstergiçisi qoyuldı. Birleşken Devletleriniñ elçihanesi dep adlandırılacaq Amerika konsullığı yanında yerleştirildi. Açılışı mayısnıñ on dörtüne planlaştırılğan. Bu vaqıtqace Amerika diplomatik missiyası Tel-Avivden Qudusqa keçirilecek. Bıltır dekabr ayında ABD prezidenti Donald Trump Qudusnı İsrail paytahtı olaraq tanıdı. BMT, Avropa Birligi ve Vatikan bu qararnı tenqit etken ediler. Olarnıñ fikrine köre, bu qarar İsrail-Filistin zıddiyetini arttırır. Qudusnı öz paytahtı olaraq em İsrail, em Filistin tanıy. Ukraina diplomatiyasınıñ narazılıq notaları ve Kremlge halqara cemiyetiniñ basqısı Rusiye ve Qırımda siyasiy mabüslerniñ azat etilmesini tezleştirir. Bunı UATV telekanalına Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reis muavini Ahtem Çiygoz bildirdi. Mı dolžnı çötko ponimat, çto vsö, çto mı delayem. Şunı añlamaq kerekmiz ki, israr etkenimiz, halqara cemiyetniñ diqqatını celp ete. Bu er şeyniñ neticesi güzel olur, ne olsa da, tecavuz, cenk, Suriye vaziyeti boyunca etilgen halqara basqı Putin içün büyük yüktür. Mayıs 18, matem künü. Dünyanıñ çeşit memleketlerinde hatıra merasimleri ötkerilecek. Bu künü 1944 senesi qırımtatar halqı öz Vatanından sürgün etilgen edi. Er yıl olğanı kibi çetelde hatıra merasimlerini qırımtatar diasporaları ve ukrain müessiseleri teşkil ete. Merasimlerden biri o künü Türkiyeniñ Eski şeerinde saat on sekizde Sürgünlik eykeli yanında ötkerilecek. Bunı UATV telekanalına Eski şeerdeki qırımtatar cemiyetiniñ yolbaşçısı Adnan Evren Olcay bildirdi. Bir añma törenimiz olacaq 18 Mayısta. Şimdi Ankara'daki dostlarımız izin almaya çalışıyorlar. Eğer yapılabilirse ayın 13'ünde de Ankara'da büyük bir miting düzenlenecek. Biz de Eskişehir Kırım Derneği ve Eskişehirli soydaşlar olarak her yıl olduğu gibi yoğun bir katılımla buna iştirak edeceğiz. Kıyivde daa bir mevzuiy çiçeklik peyda oldı. Levoberejna metro stantsiyası yanında fristayl boyunca olimpik çempion Aleksandr Abramenkoğa bağışlanılğan çeçek pannosı peyda oldı. 29 yaşında Mıkolayiv sportçısı mustaqil Ukraina tarihında Beyaz oyunlarda altınnı qazanğan birinci erkek oldı. Olimpiada Koreyanıñ Pçonğan şeerinde sportçunıñ ayatında dörtünci oldı. Panno eki afta yapıla edi, 14 biñ çeçek qullanıldı. Çeçeklik poçta markası şeklinde yapılğan. Восторг. Ayret, acayip. Plakatlarda endi edim, şimdi mına çiçekli pannoda. Это место выбрано за Bu yer evelden saylanıldı. Mevzuiy çiçeklik kibi qullanıla edi. Tonı er yıl panno tehnikasında yapıla. Lissabonda sanat, mimarcılıq ve tehnologiyalar müzeyi yanındaki yalıda Eurovideniye 2018 yarışı açıldı. Artistler ve 43 iştirakçi memleketniñ temsilcileri adet üzre yol halısından keçti. Bu senedeki tüsü mavı teşkilâtçılar adetiy yol halısını deñiştirmege qarar etti, çünki Eurovideniye 2018 mevzusı okeandır. Portugaliya ilk sefer yarışnı qabul ete. Birinci yarı final yarın, ekincisi mayısnıñ onunda keçirilecek. Finalı ise 12-sinde. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.